Rizalo Marako. Paano mo lang naman? Di nagagalo pasok-pasok pa ko sa ito yun, dari namin, rap ko, puro namin. Doon mga barnatapak kami, lima tulang muna, maragagutong sa Zalo Titimarak. Doon uwag kami do, oras si Purinoki. Ang diya matutu, Zalo tuhat pa ang katangyang nami. Asa saut, sa manhatan niya dua-dua, Hilay nga bakti gaul-gaul pasalongan Hilma to dinyamuha suudan Sangsong Lucu-lucu mak? Lucu-lucu ng pasalongan Jadi diamu Amang baru nani Margali Perraja Modo tuk songonope Amang baru diharoro nani Las maramu Say, ang diyan manang tululan nga riyon, saya lang tidak batuan ang kahipason di pasaru. Jadi, ang baru asa hupasahan kami. Lima boras siguri bagi. Radi mahmu ang baru nami berjakon. Gabi dulang, gabi. Song-songan lima nang dihamu ang manani kargosi. Ang pasahan, boras siguri bagi mahami. Dura jadi pagurong nami, kaya kamu magodang nahupak kasi. Para bang, langsung magkakiro doon. Di pasahan kami boros sigurito dito hamu rajan ko meron nami kasi marahan Tuhan itu saya di pasu-pasu Tuhan panahita tujuan merion saya ilang dito tayo na pagdajan ko doa ay pasok jadi Tuhan ang guru arang sinuhin mo Gabi na sa oras di amura rajay hula-hula namin si Panibelere anak ko nalgaw raja namin di katakasi tawahan oras di mati di sasang matalko na dito magkalibata firma po gigol-gol pasalongan firma to dini at era ko namin bebere munaw doktor may namin nagabi buru munaw tupaw niya magkalibata asa tangkasan na poro muna limay bebere muna anak namin dohot buru munaw parmen namin dunorokan doh kami kasobba dohot dari sa puno pa sa punsara si Majuju Raja Rami jadi ba ang guru jadi masalah oras sa kanina nang kita sa kabulat dari sakta bolo-bolo tulugari so sila ang bertamak sa pagkita bolo-bolo dua baik kamu na zaman nasopa maruda-hudai
Kabe masalah horas Jadi yang pergis ini semuanya ini dua tahun na buatio dengan na pemahaman. Baik danang na studio na stadium mo buhatan.